Malayado Chandan Machugi Fanekto Fidon Chinkalaga Seli Chandan Machugi na Fiduna Makokto Haifet Kublaga Natuna Tiliba Chandan Siri Majadune Makuta Lai Kanaba Dup Kendal Amadi Lai Puraga Moli Moli Tholai Badu Ubada Tarang Chalaga Lebli Banupado Danati Awu Bakanagi Tamuibu Soidina Sumatkani Korawan Bamagi Mapamda Hailay Amadi Isinga Tanbayangna Kalamlaga Malayado Imungam Chankre Adu Bunupado di Adu Magleblagi Yangori Adu Malayana Janki Bado Yengna Maranga Hing Monkey Bamangdo Karibu Toglabaga Haina Kali Ibojobodo Get Lomdani Cover Lapuki Conjel da Tarangama the Liplamanupado Yan Kanglai Mamito Mukanirak Fatfat Kupi Adugama Kungdo Japan Kalaga Tolaktuna Get Mamanga Tariba Coverdo Mulori Aduga Yumlom Damo Propablaga Mongol stair matik to da Makongdo Yan Taraga Pamlaga Coverdo Fafacton Yingi Tanjada Mamai Bima Sanahan Bido Tumba Hawalaga Tolakpani Makudani Lonaraga Korohan by Babu Kurumli Sanahan Bido Aduba Muksu Suma Mongol Sinana They talk Nantolaga Dub Tamay Kalambadu Ubada Sanahan Bigi Tamoido Pumno Nokre Ayu Angan Baduda Mamong Nupi Malayagi Duk Manamna Sanahan Bigi Puning Wakal Pumno Nokre No fen of it Kasatose Tamoinung the so Tumin Kali Manemwe Bido Is Imola Pahido Si Wedego Sumang Tilong Sina Kayada Nana they took Nantoliba Dugmanam Sina Nuxiriba Otong Nungai Zakri Queen Yum Sida Agi Isusulani Imona Isugi Kongzima Kodo Nakong Sida Sweden at the Hallen Singai Dana Sidagi Henanungai Babu Kadai the Lani Hibagi Ibojo Wusu Mamagi Matodo covered the Pagna Pagni Yang Libani covered the Pabanate Mana Torido Masumut Amadani Ladybud No minute me Mutsagaliba Mamado dam on slay Kaino Equipalium Sing a city Ayu Angan Basida no Finofet Wakagam Nungai Malida Karimatano Palem Hai Agauba Imolak Pagi Harauri Nia Yemunang Swa Waigasina Nana Taiba Dukmanam Sina Nuxiriba Asukui Base Masipum Namaxi Imagi Mitawara Galapanido Adubunga Sida Gidi Imoni Magi Musin Cre Sida Wimana Kamina Harauri Dorino Asukui Basu Isana no PTU Ima Putani Habadi Yadido Adu Imana Waki Mayamdo Nasidi Imogi Dukmanam Sina Luina Kahol Si Hoideko Punsi Habado Nungai Imayam Nungai Asoba Imon Marola Manung Siriba Nungsakre on top Ay Mosi Mamagi Watuda Ibojo would no lay Kainuima, the people at Danati Domabadi, Imanangasi, Ayungangan Basida, Harau Jerido, Harau draw. Najani Mase, Karawaza Kisano, Karating, Nanuahenge, Potange, and Kalagan, Garang Talungisi, Ana Harau Todi, Messi Mananunga Jerido, Panunga draw. Tita, Angawa City, Imose, Karangan Lungamadi, Hosiksune, Imagim Mangsida, Nuxikrab Isido, Quatin Sinduna Sana Linia, Ima Isupam Ninetoba, Isuning, Sauraba Sagaisida, Imagi, Izana Tom Tanido. Isana na yung nakay nga tapan sila ka, isunupa no pipo o ganya. Isagi sagay sa hubodune, imana lang ning wizari basi. Ako'y masidi ba? Untok pa. Ado pala yan, nasugi wapam dumadi, namog bata na biro. Imagi apam ba to, namog tuloy na highway. Hay, karino ni masibo. Ado ba igi itawro, nang ginataw ni niya. Imoga na ba ni tanaraga, wala pa sahida niya. Imada isupiyo ko joba. Imagi sidi iksan niya. Wala pa sahida, imagi nasupi bang gamradi. Nachas illegal oidoriba. FIR palaga nachasi jail daga namsin bido malibo. Ekoi paling ek sidi ha kari nungi nupi thi zarubano. Ai bong ngarang talung bada ngai ek ti pan ba hokreba. Karam thoklaga ba. Katli ni ekoi paling na nachala palib ek si 1448 ni ne. Kari no ni achoba nang nangang liba mayam dubo. Kari hari no ima bo bab ta halunya. Ima gi namong nung sibido. Ima hawala paga breakfast pizane na kuiraban kitchen da changkiba. Loi Buloramani, Ima Changbiro, Jinia Sinduro, Iruza Mai Tabiro, Namong Tawai and Simjava breakfast, starring at the Jahonaba. Achoba, Ima Changhe, Iruza Tokige. Masidi, Imogi Mokuringi, Ima Changi Kochova. As soon as Sanan Bido, Imung the Hobby of Jankri, Ibojo was Zankriba, Mama Wing Jawi. Kuima Sidiba. Magi Mamo, Sakti Bise, Punga Revatoris. Mamoni and Masana Maroma Tivani, Imana Maroma, P11. Nakandagi Akasna. Good morning, Tamjo. Achobudo, Mamai Falay Toka, Akas Uramadu Hari. Yahotang. Hai no the Tamjo, Tamjona, Nasika, Yahongalaga, Nahan Kaisu, Mawono Basaraga, Natanga Tahogoli Dudi.
Ngasidabu ngarang thawak kra himankibagi wamandana yaw kra thingdokhibai wani. Ngasi khak tamchongna anubi gaina ngatana hogolaga mi panarido thumandro. Nangi nachinche fazanadi thokojan. Aina haikibadi amakhakni nangna khumlakpana masing khangde. Nupi macha koidi fazana kaani ena. Oh, asingba khara khak haijabasida chinkan masam tahanbi. Ado tamchongna ngasi asugana hogoi piramnibsibo kamai tawrin. Nan kai di hawdokna bada imai be mana ishaw langwa mayamdo. Ado ngasi akhoi tamchongse maram yam moy. Nang sini he. Ado nang wakung chalu khidawri ro. Chalu jahiro tamchong. Chalu nache mana breakfast sem khrabani puna chamina naba. Akash to Malayana breakfast sem jarai habituda harawbuna lori. As walking a kencha kande brush store ki ngasi iche mana sema breakfast to phudagi khang. Wado harim laga Akash to washroom room da Jensen kre. Tori shemani mushi ngang sidiba. Mangaudi phajana thini. Akash bo chawgi driver ni yamna lariba macha imung amagi machani. Akash mapa leitri mamaga magani leiriba. Bo chawdo contractor amaga chawrba school building ama sabagi matangda high quality oiba check launa balakpada Akash ka thengnabani. Akash am angang oina brickfield atuda check honba yaurga lerambani. Teladu da check pick thana hablaga ngamboi ngamdaboy thel du ilakpada achawu nungjaw made thingjenbaki Akash na ilaiba theladu tekhibani. Thabak ama tawbada soheli nangondagi tekliba thela sine hena mamal yami hairaga brickfield gi mapuduna Akash pu tamthina phubiki. Akash tu o khongna kaplaga khangkibani. Ibo chawbudi Akash subada thamoi khaiki. Khudaktuda Akash ki manakta changsilaga waleta gi lupa chawa chapi gra satoaga mapudugi mamaide langsili. Angang sine soikibada tekhiba nangi thelasigi mamali. Nangi thelasidi chamaraklabe. Adu mi amagi mamaldi nangna sayawna chawrba nangi brickfield si pulaboina yolabasu mi amagi mamalda fangloi. Nangi brickfield siga aiga contact sign tawna khibado ngasiri cancel tawre. Amugana nangi brickfield sida ai mailer aru. Asi haramaka ibo chawbana Akash po makut paiduna purakhibani. Numitudagi ngasi phawba Akash po maga hek pukminaba manawmukni khanna mama majabo awara pala henda yingsilakhibani. Akash po mai masing matik jana tamalakhibani. Akash nasu ibo chawbo hek pukminaba mayamba makni khanjabani. Laibak phaba haigadra Akash ti ibo chawbaga thingnarubadagi anawba mapok ama pokpaga chamanakhe. Hojiksu Akash ibo chawbagi driver oina leiri. Tamcho Konjel dida cover faklamba ibo chawbodo mamai leithuri. Tungjin maya dida Malaya leblaga lerambado ubada ibo chawbodo pairamba khabardo Mangol machi dida duplawna thadai. Aduga phonlambade fuklawn hawgalaga Malaya ki manakta changsilei. Kedore breakfast semba lorabro. Lori saring asida chathokpiro. Changaslo nangi breakfast to tamcho chatning mana lorabani. Ani do kitchen na puna changmineri Sanan biga kaskadi hana phamlaga leramle. Sanan bido machaga momoga changlakpado ubada nokfetawi. Achawba imona breakfast semba lori saring asida charislo. Achawba su nomi changsilei. Dining chair ma chingthoga phamtharei. Breakfast to chaba hokre. Akash to burger do makuna pairaga chigli. Chana Sanan bido onsilaga. Imai bema ichana na kai semlaga chariba breakfast di kai shuramjeda. Ngasigi ichemagi breakfast fazana hawi. Imai bema asuga hawa breakfast di amuktabu chakidri fazana hawi bo. Burger sina hawriba coffee sina hawriba as loin hawida. Sanan bina yam hawi isana haiba chumi imongna semase loina hawi. Ima sune haigena tawrami bani. Ibo chawbudi tumin chari mamituna Malayada musuyengi. Akash to ibo chawbudang onsilei. Tamcho yam lemna chaiko waga ngangdeba ha. Nan kedi hawiga hawtiga amtuiba. Ngasi iche mana semba breakfast di fazana hawrmale waga ngangdeba yam lemna chaiko. Wado hairaga Akash to ibo chawbuda michi thakachili. Ibo chawbudo burger do chana Akash yenglaga hairi. Chabasidi tumin chasida pepet ngangkraponi. Sanan bido ibo chawbuga Akash kada onsilei. Angawbani sina ngangnarisiu. Charo ne chathokminaro sum ngangnaraga hek leibisina. Akashna ibo chawbuga do punna thukminei. Malaya su anidugi matawtada tumin nokli. Sanan bisu chana mamito Malayada phalap sum yengi. Momon su tawri. Malaya manem ibe mada yenglaga yam ingna hari. Ima ai chak thongge yaroidro. Chak yam thongningi. Yumdasu adum thongi. Haima imongna chak thongbana kanana yaroidawri none.
Imungsigi chakti imongna thongdana kanana laga thongudoino. Asuk chawba yumsigi bar pumba imana na famda loina sinarabani ko. Imongna thongba chaktu charagane ima potharagi bema. Hoi ma, hojikti namongni imagi mohut silani. Thaba inkhanga amta yawba yaroi. Namongna loina hotnajarage imadi pothabiro. Nungsikreda imawgi wahi singse tabada. Ngasidagidi imana yumgi sose imawda loina sinarani. Yumse nangini cheksina ngak selui bema. Ahoba mata lehengano. Haina singnane kupna yumsi pangadabani ko. Hoi ma, yumsi cheksina panba ngamnabu honajage. Nupa haisidi panjawni. Yumgi makumata karimata khangbanati. Aduna nupi oibi khoina yumgi makumata hotnaduna ne. Tasin khomjen yam kupna singadabani koibima. Yun panba haise Turiya lengoi dagi hena kupi hainaribani. Aduna ibema yumgi mau oiribi nangna haina singna siluko. Makup mata tasil khomjilaga ahoba majid ama layrakpa matamdane mensin manaba honagadabani. Hoi ma, namongna mata suhenjaroi. Migidi manem leijaba kaise yam takpirida. Asukoina layrakpasida ekhoi palimse macha ibudi nongmada takpikhidib. Ngarangda lakpa mamoksidadi takpibaga tambibaga amuktoiba. Noi mani mamoksidib. Hai, imongni na taklibani ne. Tungkoina yum panmina hogadabani. Imana taklibase. Isadi nupani na kari takludoino. Yumgi makumatabu nupanang na khangadro. Taklurabasu nanada hapiroido. Aduna taklibani. Ish, imagi sidi noi nupi masen manabagi wanine. Ay sila nupani karinta khangloi uroina tungan tahanbay wanib. Imana takpiradi isuroina haini gain. Imana takpidan. Yari ko, ima taningdi. Nangonda imungi makumata taklubadi layadana niya. Nongan baga ima chak ngalu. Office ki thabak aruba lay. Office nga na chataba yaroi. Khungupta khara sendokpiyu. Phido khara sudokpiramu. Kaasi khara losinbiramu. Si ngaktani chagidi. Sidabu kanagi makumatano nangonda takludorisibo. Nong he ngan baga aduniga adaniga adum chakrani. Nasaktu uge phanglaroi. Numitang haktani imai chagunaribasi. Yada torini kain ima. Aisu imaga pungkun mari leminaningini. Aduba akhoi palemnadi officer haido. Palemna nachasi awangba thangatpirabanina imai chalai minaba phangdre sibo ainaro. Achaubo officer oidunasu leibaksigi chakwa thorang kaya ma ichana lamjingduna lamdamse chakhonnabu khonaribasini namaina pamjaribasi. Adunadi imai chalai minaba phangda taba. Aigi iraldi natedana. Yare tamcho kemta nungaitaba tawirno. Imai bimaga ichemaga ne chapmana khrabasune. Tamchoga nanao Akaska chapmanaraga muloredana. Akaski wadada makoi maseldo punam nukmini. Achaubodo Malayadam unsilai. Malaya, nang chak thongge haba natro? Hoi. Kay hinjang thongge haino? Nga hoina thongge. Tamcho, nga kita leibiyo. Leithuga loire kaino. Akas, kra chari yar, lushilo. Adu yam chaba hongna de daibo. Amuk chingkhatna kro hairiro. Noina chemagi nga hairise nang leiro. Se, pesa se puro. Maya kagi table matakta gari shole hobani. Ibo chawbodo waletagi pesa lakthoga Akasta pire. Akas ibo chawbogi makhutagi pesa do lauraga. Ichema, nanaw nga leithara adawni. Thongnaba sem sabiramo. Hoi. Adu ichema, akhoi tamchogidi raw mopum tawba, mokumu kangna ngawba, soibunga ngapaka thongba. Ade iromba, my favorite ni. Ima ibe mase, akhoi tamchogi insang mathil miyam thongnaba khonabada yang wajarabani. Ado horen chema su chak lorakpada ipamda hankhra yarak prakhangdi. Mai chusan badi haikraba. Chalo ni, thengkrani, sungang le. Hore halaga umpe na ngaw, nga do halero. Akastu ibo chawboda noksilamaga thokre. Haibaga tawbaga ibo chawbodo insang matil sindok porokle. Malia, chak to thongba horo. Akastu kuiroi, insang di nga mathonglisi. Ironba matawro. Raw mopum tawba ma. Adegi tamchogidi subung mga phakado fazan thongbiru. Imagi na champuna may holasi. Sanan binamu. Tu. Magi hongnabi tawrokle. Imong se wani ne chawba. Insang matil aduk yamna thongandoriba dubo usok tawdoribro. Nga maga ironba maga thongaga loire. Champuka yarun. Bima ima wanaban ima chaning deko. Kudubai waduni ma chabari hongno chagadabani. Haying siraka na kanamta laga charine. Ma chaba yaringai jahogadabani. Hai adu oirasu ichagi mathil mayam dudi henmandro. Yani ma tamchongna chaning le to dum thongge. Kasu wahaloida tamchongsu thongba yawbini. Macha mamogi one jaba matawtuda sanahan bidu nokjari.